aber, hut sage, ich der, kein Tran, lieb, angezen. Ich habe, jede, einzelne gezählt, weil du mir kostbar bist. Du musst nicht mehr schweigen, du darfst verhehlen, denn ich bin der Gott, der nicht nur sieht, sondern heilt, was durch den Tränen gesprochen Wort, blieb nach einem Moment. Diese Botschaft ist für die in hers. Mein geliebtes Kind, jede, Tränen, die man offen weint, in Momenten der Verzweiflung, in Enchen Schmerz, in Umarmungen, wo man endlich loslassen darf, und dann jede, Tränen, die niemand sieht, die du still schluckst, die sich nicht Bier den Wangen wagen, weil du stark sein musst, weil du glaubst, es besser, niemandem zu zeigen, wie verletzt du wirklich bist. Doch ich sage der Hut, mit der Sanftheit eines Vaters, der sein Kind nie aus den Augen verliert. Ich habe sie alle gesehen, auch die Verborgenen, auch die du selbst vergessen hast. Ich war da, als den Stimmbrach. Ich war da, als die in her zittert, aber du nachschauen gezählt hast. Ich war da, als du dich umgedreht hast, heimlich zu weinen. Kein dieser Tränen war Bedeutungs, kein war zu klein, kein Wort bersehen. Ich bin der Gott, der nicht nur auf die Grown Gesten schaut, sondern auf die leisen Zeichen der Seele. Die Tränen sind mir heilig. Sie sind nicht nur Ausdruck von Schmerz, sie sind doch ein Beweis deiner Tief, deiner Liebe, deines Glaubens, deiner Sehnsucht nach etwas, das größer ist als du selbst. Wie du selbst mein Sohn. Jesus der Nig, der Retter, der Sohn des Allerhöchsten, hat gewöhnt. Hat gewöhnt Grab seines Freundes. Hat gewöhnt Bier Jerusalem. Hat im Garten Gethsemane geringen, bis sein Schwei wie Blut war. Und wenn weinen konnte, wie viel mehr darfst du es tun, ohne Scham, ohne Schuld, ohne Zerbrechlichkeit. Ich habe jede einzelne Schran gezählt, nicht aus Neugier, sondern aus Liebe. Ich trage sie wie ein Zeugnis dafür, dass die in hers nachlädt, dass du noch hoffst, dass du noch glaubst, trotz allem. Du bist mir kostbar, nicht trotz deiner Tränen, sondern auch wegen ihnen. Ich habe sie gesehen, ich habe dich gesehen, und ich bin hier, nicht dich zu richten, sondern dich zu trösten. Bleib bei mir, denn in meiner musst du nichts zurückhalten. Hier darfst du weinen und wissen, du wirst geehrt, mein Kind. Du glaubst vielleicht, wird sein das Einzige, womit du mir den geschickt erzeln kennst, dass du klar Gebiet brauchst, Gott formuliert die Bitten, ein Sprech, die stark klingt, aber den Tränen, sie sprechen lauter, als du denkst. Sie sind kein Schweig, sie sind die ein Echo in mein Gegenwart. Ich habe sie gelesen wie ein Brief, jeden Tropfen wie einen Satz. Sie haben mir erst von deiner Kindheit, von den Momenten, in denen du dich allein hält hast, obwohl du von Menschen umgeben warst. Sie haben mir gesagt, dass du lang Zeit viel getrieben hast, viel mehr als ein Herz allein tragen sollt. Und doch hast du weitergemacht. Du hast gezählt, anderen geholfen, obwohl du innerlich warst. Den Tränen haben mir erst, wie du dich beim Ht hast, stark zu sein, wie du versucht hast, als richtig zu machen, auch wenn du dich selbst dabei vergessen hast. Sie haben mir gesagt, dass du dich oft gefreut hast, ob es überhaupt jemand sieht, deinen Schmerz, den Ringen, den Aufstehen jeden Morgen. Und ja, ich habe es gesehen. Ich habe nicht weggeschaut. Ich habe jede einzelne deiner Tränen in meinem Herzen getragen. Du musst mir den Geschick nicht beweisen. Ich kenn sie. Ich war dabei. Ich war da, als du gefallen bist, als du verloren hast, als du betrogen wurdest, als du dich
selbst komm noch wieder irgend hast. Und ich war auch da, als du wieder aufgestanden bist. Als du trotz allem geliebt hast. Als du trotz der Tränen weitergegangen bist. Dein Gesicht ist nicht nur Lied. Sie ist Kraft. Sie ist Zeugnis. Und ich bin dabei, sie zu wollenden. Nicht mit einem Punkt des Schmerzes, sondern mit einem Ausruf der Hoffnung. Du bist nicht die Summe deiner Tränen, aber sie gern zu deinem Weg. Und ich wird jede einzelne verwenden, etwas Neues Heiliges, Heilsames daraus zu machen, denn bei mir ist nichts verloren, und kein Gesicht zu zerbrechen, dass ich sie nicht in etwas Wunderschönes verwandeln nennt. Mein Geliebtes Kind, ich sehe, wie oft du den Tränen zerkalt. Nicht, weil du nicht weinen willst, sondern weil du gelernt hast, dass man stark sein muss, dass man nicht zerbrechlich wirken darf, dass Tränen ein Zeichen von Schwach sind. Doch ich sage dir Hut, bei mir musst du nichts verstig, schon gar nicht den Tränen. Ich bin nicht der Gott, der nur dann sucht, wenn du stark auftrittst. Ich bin nicht der Vater, der sich abwendet, wenn du weinst. Ich bin der sich gerade dann zu der nicht, wenn eils in der Süßemense Branch droht. Den Tränen schrecken mich nicht ab. Sie sind kein Versigen, sie sind Wahrheit, und ich die Ehrliches hers mehr als jedes gespielte Lächel. Du darfst bei mir als erfüllen, was du vor anderen verbergen musstest. Die Dickheit, die Enttäuschung, die Scham, die Angst wieder zu hoffen. Ich heb die Tränen gesehen, die du in der Dunkelheit vergessen hast, die auf den Kissen fielen, während niemand wusste, was du innerlich türkst. Ich war da, still, sanft, aber ganz nah. Wie du, mein Kind, es gibt in meinem Reich kein Tränen, die nicht zählt. In der Offenbarung heißt es, dass ich selbst die Tränen von den Augen meines Volks wischen werde. Das ist nicht Symbolik, das ist Wahrheit, das ist das ist Lieb. Du musst dich nicht schämen, nicht vor mir, nicht vor dir selbst. Es ist nicht falsch zu weinen, falsch ist nur zu glauben. Du müsstest es allein tun. Ich lade dich Hut ein, wien in meiner Gegenwart. Lend dich en mein Hers. Sprich kein Wort las den Tränen redden. Ich verste jede einzeln, und ich versprich dir, ich werd sie nicht unbentwortet lassen. Ich werd sie nicht vergessen. Ich werd sie nehmen. Und sie verwandel in Hoffnung. Mein Kind, manchmal fällen der die Wort. Du sitzt einfach nur da, den Blick leer, den Hers schwör. Und du fragst dich, was soll ich noch sagen, Gott? Ich hab doch schon alles gesagt, oder ich kann es nicht mehr formulieren. Ich weiß nicht mal, was ich erfüllen soll, und wie du was. Du musst nichts sagen, denn den Tränen sprechen. Sie sind wie Tropfen, die mein Gegenwart berühren, und in den Himmel steigen wie ein stilles Gebet. Kein Schrei, kein Psalm, kein Satz ist kraftvoller als ein Hers, das mir sein Zerbrechens in ihrs hint. Du denkst vielleicht, ich red dich nur, wenn du laut betest, wenn du stark auftrittst, wenn du die richtigen Wort findest. Aber mein Kind, ich red dich am tiefsten, wenn du gar nichts mehr sagen kannst, denn dann sprichst du nicht mehr mit deinem Mann, du sprichst mit deiner Seele, und ich, die Invader, verste jede Silbe, die zwischen den Tränen liegt. Den Tränen tragen Vertrauen in sich auch, wenn du denkst, dass du längst aufgegeben hast. Den Tränen sagen, ich kann nicht mehr, aber ich komm trotzdem zu dir, und das ist Glaub tiefer, als du ahnst. Wie du noch, wie Hannah im Tempel sah, sie bewegt ihr Lippen, aber ihr Stimme war nicht zu rein.
Und doch, ich heb sie ich heb ihr hers verstanden, und ich heb ihr geantwortet nicht wegen ihrer Formulierung, sondern wegen ihres Glaubens in der Träne. So ich auch dich. Dien Schweigen ist kein Abbruch der Beziehung. Dien Weinen ist kein Unterbrechung des Gebets. Es ist oft das Gebet selbst. Und ich bin der Gott, der nicht nur den Himmel vernet, wenn du jubelst, sondern auch, wenn du einfach nur da sitzt, am it nassen Wangen, und einem Herzen, das nicht mehr kann. Ich ried dich, ich siehe dich, ich werd antworten. Nicht I am immer sofort, aber I am immer sicher. Denn kein Tran blieb unbeantwortet, wenn sie aus Lieb, Schmerz und Vertrauen gebaren word. Mein Geliebtes kind, ich weh, du hast gelernt, dich zu zementscherein. Du hast gelernt, dich am Griff zu haben. Nicht zu viel zu erfüllen, nicht zu zerbrechen, nicht zu zeigen, wie sehr es manchmal wettet. Aber ich sage dir Hut, du musst dich nicht zu zementerieren, wenn du bei mir bist. Du darfst zerbrechen, denn ich bin der dich in deiner Zerbrechlichkeit hält. Ich bin nicht weit weg, wenn du weinst. Ich bin nicht unbeteiligt. Ich sitz nicht auf einem Thron aus Gold und schau zu. Ich bin neben dir, ganz nah, in deinem Zimmer, in deinem Schweigen, in deinem Schmerz. Ich bin der Vater, der sich zu der Herrentribut, der dich nicht aufzuhren, sondern dich in den Arm nimmt. Wern die Tränen weiterfliehen, die Riffen, den Tränen befördern mich nicht. Ich muss sie nicht schnell binden. Ich heb Zeit, ich heb Geduld, und ich heb ein Lieb, deigerer ist als was du gerad erhältst. Du musst nix leisten, gehalten zu werden. Du musst kein bestimmtes mein Glauben beweisen, mein Umarmung zu verdienen. Du bist mein, und deshalb hält ich dich. I am immer, wie du es jit, Momente, in denen ich mehr work, wenn du nix tust, als in all deinen Versachen stark zu bleiben. Wenn du in meinen Armen weinst, geschieht Heilung, nicht laut, nicht sofort sichtbar, aber tief, sanft, ruhig. Ich bin der Gott, der nicht wegsieht. Ich bin der Gott, der blieb. Ich bin der dich nicht lost. Auch wenn du das Gefühl hast, als entgleitet der. Und auch wenn du denkst, du weinst allein, du tust es nicht. Ich hält dich. Ich bin bei dir. Und ich werd dich nicht fallen lassen. Mein Geliebtes kind, du denkst willig, den Tränen seien umsonst geflossen. Dass sie nur Zeichen von Schweiz wären, nur Momente des Zusammenbruchs. Aber ich sage dir, kein deiner Tränen war vergeblich, nicht ein. Ich heb sie aufgefangen in meiner Hand, in meinem Herzen, in meinem ewigen Gedächtnis. Und ich werd sie nicht einfach nur trocknen, ich werd sie verwandeln. Denn ich bin der Gott, der aus Asch schneit, matcht, der aus Schmerz Trost schafft, der aus jeder Tran einsat, der Hoffnung legt. Den Tränen haben das Feld deines Lebens genst, und jetzt bereit, ich neues Wachstum vor. Vielleicht siehst du es noch nicht. Vielleicht ist der Boden noch braun und leer. Aber unter der Oberfläche geschieht bereits etwas. Unsichtbar, still, aber lebendig. Wie bei Joseph, der verraten, verkauft und vergessen word. Sein Tränen flossen viel Jahr lang Verbergen. Aber ich heb sie gesehen. Und ich heb einen Plan aus seinem Lied gemacht, der Generationen rettet. So werd ich es auch mit der Ton. Nicht jede Tran war, verlust viel waren Vorbereitung. Nicht jede Wund war Zerstrung. Manch waren Fnungen mein liegt. Ich weh, es ist schwer, das zu glauben, wenn du nach im Dunkeln stehst. Aber ich bitt dich, vertrau mir. Gib mir den Tränen nicht als Beweis deiner Niederlage, sondern als Samen deiner Zukunft. Ich werd dich nicht in der Trauer lassen.
ich were dich Schritt effer Schritt aus der Nacht Rennen. Und wenn du zersiebligst, wirst du staunen, was ich aus deinen Tränen gemacht heb. Denn ich bin nicht der Gott, der dich nurterstedt, ich bin der Gott, der din gestigt neu schreit. Mit Hoffnung, mit Kraft, mit Leben, mein Kind, ich way, es jit momenti, in denen du dich, vlig allein hältst. Die Welt dich herum dreht sich weiter, aber du bliebst stehen. Gefangen in einem Jeffhol, das niemand wirklich wurstet. Du weinst, und keiner hört es. Nicht weil du lautlos bist, sondern weil manch Tränen tiefer fliehen als jeder Lot. Und dort, in diesem Raum zwischen Schmerz und still bin ich der Menschen. Nicht weit weg, nicht abwesend, nicht beschäftigt, ich bin da, so nah, dass ich deinen Atem spüre, so nah, dass mein Hand deinen erkennt, Bier hört, so nah, dass mein Herz am Tag mit deinem Zerbrechlichkeit schuld. Du denkst, du bist allein, aber das bist du nicht. Ich bin in jedem Moment der Schweich bei dir. Ich bin in jeder Nacht, in der du kein Wort mehr sagen kannst. Ich bin in jedem Gedanken, der dich an den Grenzen bringt. Wie du, mein Kind, en ist nicht immer spürbar, aber sie ist da. Ich bin wie das Licht hinter dem Vorhang, manchmal nicht sichtbar, aber immer gegenträg. Ich bin nicht der Gott, der wartet, bis du dich wieder gefangen hast. Ich bin der Gott, der sich zu dir setzt, wenn du dich verlierst. Ich brauch kein Einladung, ich bin schon da. Ich brauch kein perfekten Wort, ich rie auf den Hers. Du musst nix tun, mein Gegenwart zu verdienen. Du darfst einfach sein. Mit Tränen, mit Zweifel, mit allem, was du gerade bist. Ich bin nicht weit, wenn du weinst. Ich bin genau dort, wo du denkst, du wirst am verlassensten. Und ich gehe nicht in der Dunkelheit, nicht in der Still, nicht im Schmerz. Ich bin geblieben, weil du mir kostbar bist, weil jede deiner Tränen mir sagt, ich brauch dich, und ich antwort immer, ich bin da, mein geliebtes Kind. Nicht jeder Kampf ist laut, nicht jeder Schmerz schreit. Manch deiner guten Schlachten hast du allein gekämpft, still, unsichtbar, im Innersten deiner Seele. Und du dachtest vielleicht, niemand hat es gemerkt, nicht dein Familie, nicht dein Freund, nicht einmal ich, aber hut sage ich dir, ich heb es gesehen, wie du gekämpft hast. Obwohl der niemand Beifall gespendet hat, wie du morgens aufgestanden bist, mit einem Herz, das fast nicht mehr schlagen wollt. Ich heb gesehen, wie du dich durch Gespräche gezwungen hast, obwohl du innerlich zusammenbrechen wolltest, wie du anderen ein Lächeln geschenkt hast, während du selbst nach Trost gesucht hast, wie du geholfen hast, während niemand wusste, dass du selbst dringend Hilfe brauchtest. Ich heb es gesehen, und ich heb es nicht vergessen, die stillen Kämpfe wiegen schwer, und sie hinterlassen spüren. Aber ich will dir etwas sagen, das nur ein Vater sagen kann, der sein Kind wirklich kennt. Ich bin stolz auf dich, nicht weil du alles geschafft hast, nicht weil du kein Fehler gemacht hast, sondern weil du nicht aufgegeben hast. Wie du es braucht Mut weitergehen, wenn niemand sieht, wie schwer es ist. Es braucht Glauben, zu vertrauen, wenn es schweigt. Und du hast es getan, vielleicht mit zitternden Schritten, vielleicht ohne Hoffnung auf Applaus, aber du hast weitergemacht. Ich diesen Kampf, ich kenn ihn. Und ich bin mittendrin, Gussen nicht als Zuschauer, sondern als den erkalt. Du musst nicht stark tun vor mir. Du darfst MD sein. Du darfst ehrlich sein. Denn ich bin der nicht nur den Sieg feiert, sondern auch in der Schlacht blieb. Ich heb
den stillen Kämpfe gesehen, und ich nenn dich nicht schwach, ich nenn dich kostbar. Mein Kind, manchmal jit, yes keinen Trost in Worten, nicht, weil Wort schlecht renn, sondern weil der Schmerz so tief sitzt, dass kein Silb in ganz erreichen kann. Du hast vielleicht viel say gehört, yes Word schon wieder, du musst nur stark bleiben, Gott hat einen Plan. Und obwohl dies Wort Gott Gemien sind, halten sie sich manchmal leer und wie Pflaster auf ein Wund, die von innen blutet. Aber ich bin nicht gekommen, der nur Wort zu geben. Ich bin gekommen, der mich selbst zu geben. Ich thirst nicht ich thirst nicht mit schnellen Antworten. Ich thirst tief, heilig, ewig. Mein Trost durchdringt das, was du anderen nicht erklären kannst. Erreicht den Ort in dir, denn du selbst komm nach Bier hörst. Ich thirst dich, indem ich einfach da bin, indem ich dich hält, wenn du flaust, indem ich bei dir bleib, wenn alle anderen schon weitergezogen sind. Wie du, mein Kind, der wahr Trost liegt nicht darin, dass der Schmerz sofort verschwindet, sondern darin, dass du ihn nicht mehr allein tragen musst. Und genau, das ist mein Versprechen, du wirst es nicht mehr allein tragen, nicht die Tränen, nicht die Erinnerungen, nicht den Druck, stark zu sein. Ich bin da, nicht als Beobachter, sondern als Tröster deiner Seele. Mein Hand legt sich auf den hers nicht zu beschwichtigen, sondern wieder Leben hineinzusprechen. Mein Gegenwart flieht in den Riss nicht sie zu berdigen, sondern sie sanft zu heilen. Wenn du also nichts mehr erhältst, wenn selbst Gebiet der Fremd vorkommen blieb, lend dich an mich, at me in meinem Frieden. Ich bin der Trost, der tiefer wirkt als Wort, geschichten. Mein Geliebtes Kind, du denkst vielleicht den Tränen markieren das End, das etwas zu End gegangen ist ein Besiehung, ein Traum, ein Ziel von dir selbst. Und du fragst dich, was blieb jetzt noch? Wie soll ich weiterleben mit all dem, was ich verloren habe? Aber ich sage dir hüt etwas, was die in hers vielleicht noch nicht glauben kann, aber den Ziel tief in sich trägt. Den Tränen sind kein Schlusspunkt, sie sind der Anfang von etwas Neuem, von etwas, das nicht gegen dich ist, sondern für dich. Ich bin der Gott, der nicht auf der Mörn sitzt und bedarrt, was war ich bin der aus diesen der Mörn neu aufbaut, anders, tiefer, wahrer. Ich mach den Tränen zu einem neuen Anfang, nicht indem ich als alte einfach ausradiere, sondern indem ich es nehm, reinig, heilig und verwandel. Ich nehm, was dich gebrochen hat, und verwandel es in ein Quell von Mitgefühl. Ich nehm, was der genuine Word, und schenk dir etwas, das niemand der mehr rauben kann. Den Geschichte endet nicht im Schmerz. Sie beginnt in meiner Liebe neu. Und wo du nervös siehst, siehe ich einen Boden, auf dem neues Leben wachsen wird. Ich weh, du siehst es vielleicht noch nicht, aber glaub mir, ich bin schon am Werk, in deinem Herzen, in deinen Besiehungen, in deiner Zukunft. Du wirst wieder lachen, du wirst wieder frei atmen, du wirst wieder Hoffnung spüren nicht, weil du es erzwingst, sondern weil ich sie neu in der wachsen lass. Denn ich bin der als neu macht, an den Tränen. Sie sind nicht das End deiner Geschichte. Sie sind der Anfang meines Wunders in dir. Mein Geliebtes Kind blieb noch einen Augenblick. Nicht etwas zu leisten, nicht stark zu wirken, nur zu sein, nur du und dich. Ich heb den Tränen gesehen. Ich heb sie gezählt. Ich heb sie ernst genommen. Und ich werd sie nie vergessen. Denn sie haben die in hers mir geöffnet.
Sie haben mir gesagt, dass du trotz allem noch zu mir kommst, dass du mir vertraust, selbst in der Still, selbst im Schmerz. Ich sehn dich jetzt, mit Trost, der tiefer reicht als Wort, mit Hoffnung, die leuchtet, auch wenn es dunkel bleibt, mit Mut weitergehen, auch wenn du nicht weißt, was kommt, du bist nicht allein, du wirst es nie, und du wirst es nie sein. Ich bleib bei dir, heute, morgen, in jeder Träne, in jedem Atemzug, in jedem Neubeginn, denn du bist mir kostbar, unendlich, immer, Amen.